Diyos marahin aldaw po sa Indugabos. Ang misa idinudulot para sa kaumawan ni Inang Peña Francia, Divino Rostro, Medalla Milagrosas, Saint Joseph, asin intensyon kan Santo Papa. Para sa petisyon kan Gabos, kan lambang pamilya, asin mga nagsisimbangon yan, partikularmente para sa pasasalamat, dulot ni Dote Monte and family, Janet Villaferte, Bunyag family, Harry Robredo and family, Morales family, Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and family, Malu Bendicio and family, guidance and protection ni Ernesto, pasasalamat asin petition ni Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr. as in Lawrence Evan Rubio. Pasasalamat man as in petition ni Sheila Gurley as in Judd Andrew. Para sa kaumayan kan mga nagihelang na miyembro kang CRC, lalo na Kisalvi Cabral as in Te Bahamundi. Fast recovery and complete healing, Abrosalia Asensi, dulot ni Janet Villaferte. Para sa safe and healthy pregnancy ni Maria P. Donna Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Arnaldo II, Arnold Corby, Cindy and Carmen Bunyag. For safe and good health of Yel Maria and Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For fast recovery and complete healing of Bibina Reyes Baer. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Father Luan Harcia, para sa kalag ni Arnaldo and Arvin Arnold, dulot ni Sis Binang Bunyag. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Dote Monte and family. Para sa kalag ni Cesar, asin Maria Leticia, dulot ni Swain Robredo and family. Para man sa kalag ni Lionel, Marcelo, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Ining Lumbria. Ngunyan iyo an ikaduang Domingo kan ordinaryong panahon. Ngunyan mga tugang sa tong sinisilibrar ining ikaduang Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Ebanghelyo, sa tong madadangog ang pag-apod ni Juan Bautista, ki Jesus, uya ang kordero kan Diyos. Kita pinapagirumdum ka ini, na danay na hanapon si Kristo sa satong buhay. Sa pagkatugdas sa iya, iyuman ang lubos tang pagsunod sa iya. Sa pag-ako ta ki Kristo sa Eucharistia, magdulot man lugod sa sato nin arualdaw na pagbabago, ang pagtalubo sa kaibahan niya, ang kordero kan Diyos. Ang mamamayukan sa tuyang selebrasyon ngunyan, iyo si Reverendo Padre Jason Gaite, formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Salamat kita sa ngalan niya. Uyaan
Ngaran ka na masing kanaki asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan pagkamot kan Dios. Asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasaalan tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indong mga tugang, na nagkasala ko nin mapuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, mapuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong mahayang inumaw ni ika, inurupyaw ni ika, sinasama ni ika, pinapanguramay ni ika, pinapasalamatan ni ika, uli ka, nagulang mong kamurawayan, pagurangnan na Diyos sa delahit mo, Diyos Ama makakamhan, pagurangnan nating buktong Jesucristo, pagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, ating kalaman. Ikaw na nagpaparag ang mga kasalanan, inawan, maheraki kami. Ikaw na nagpaparag ang mga kasalanan, inawan, akoan sa mong pagkimaheran. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na namamahala kan mga langit nun, siring man kan mga kinakbanon, kay heraking hinanyuga, an mga pangayo-ngayo, kan sa imong banwaan, asin warasan sa samong mga panahon, an sa imong katuninongan. Uli kay Jesucristo ang kagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaraw kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, isinasaysay ang pag-apod kan kagurangnan ki Samuel. Si Samuel iyo ang sarong halimbawa nin maimbod asindusay na pagkuyog sa kabutan kan Diyos. Uya po ako. Hinanyugon po nato ang enot na babasahon.
Pagbasa sa enot na surat ni Samuel. An ilawan kan Diyos, daipa na parong. Asin si Samuel, naghihigda sa templo kan kagurangnan, sa may kaban kan Diyos. Nag-apod an kagurangnan, Samuel, asin ini ang nagsimbag. Uya po ako. Dangan nagdalagan siya, pasiring ki Eli, asin nagsabi, Uya ako, ta inapod mo ako. Nagsabi si Eli, daita ka inapod, balik sa paghigda. Kaya nagbalik sa paghigda. Giraray nag-apod an kagurangnan ki Samuel, asin nagbangon si Samuel. Nagduman ki Eli, asin nagsabi, Uya ako, ta inapod mo ako. Alagad nagsimbag si Eli, daita ka inapod, aki ko, balik sa paghigda. Daipa midbid ni Samuel ang kagurangnan, asin daipa ipinahayag sa iya ang tataramon kan kagurangnan. Giraray inapod kan kagurangnan si Samuel ikatulong beses. Nagbangon ini, nagduman ki Eli, asin nagsabi, Uya po ako, ta inapod mo ako. Ngunyan nasabutan ni Eli na ang kagurangnan iyo ang nag-apod sa aki. Kaya nagsabi si Eli ki Samuel, Lakaw, maghigda ka, asin kun apudon kanya, magsabi ka. Magtaram ka kagurangnan, hulita naghihinanyog ang sa imong sorogoon. Kaya naglakaw si Samuel asin naghigda sa saiyang lugar. Nag-abot ang kagurangnan asin nagtindog. Nag-apod nin siring kan enot, Samuel, Samuel, asin nagsimbag si Samuel. Magtaram ka ta naghihinanyog ang sa imong sorgoon. Nagdakula si Samuel, kaiba niya ang kagurangnan asin dai pinabayaan na mahulog sa daga, an arinman kan sa iyang mga tataramon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Uya ako kagurangnan, sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Naglaom ako, naglaom sa kagurangnan, nagkiling siya sako, dinangog ang sakong pag-arang. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Dangan tinauan niya ang sakunguso nin bagong awit, umaw sa satuyang Diyos. May hiling nindakol, asin matatakot sinda. Dangan magtitiwala sa kagurangnan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sakripisyo asin atang habo mo, kundi ang sakong mga talinga binuksan mo. Tinutong na atang asin sakripisyo para sa kasalan dai mo hinagad. Dangan suminabi ako, Uya, nagdigdi ako. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sa linukot na libro, isinurat dapit sako. Nagibuhon ang sa imong pagmarhay, Diyos ko. Buot ko ang sa imong tugon, sa tahaw kan sakong kairaruman. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ibinareta ako ang kasuriputan, sa dakulang katiriponan. Uya, ang sakunguso, dai ko pinugulan. Siring na ika, kagurangnan, nakakaaram. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Si San Pablo nagpapagirumdum sa to kan kabanalan kan sa tong hawak. An paglikay sa pakikiapid, an pagsikwal sa mga kasaalan. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, an hawak bago para sa pakikiapid, kundi para sa kagurangnan, asin ang kagurangnan para sa hawak. Binangon kan Diyos ang kagurangnan, asin babangunon man kita kan sa iyang kapangyarihan. Dahil indo aram nan sa indo mga hawak, mga kabtang ni Kristo. Alagad ang idudukot sa kagurangnan sa rusindang espiritu. Likayan nindo ang pakikiapid, ang gabos na ibang kasalan na magigibo kan tao, nasa luwas kan hawak. Alagad ang nakikiapid,
nagkakasala tumang sa sadiring hawak. Dahil nindo aram nan sa indong hawak, santuaryo kanyaon sa indong banal na espiritu, na inako nindo sa Diyos. Asin bako kamong sadiri nindo. Tabinakal na kamo sa dakulang halaga, kaya pamurawaya sa Diyos ang sa indong hawak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa paglukyaw kan Marhay na Bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na Ebanghelyo susuki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sunod na aldaw nakatindog giraray si Juan, asin duwa kan sa iya mga disipulos. Pagtutok kay Jesus na naglalakaw, siya nagsabi, "Uya an kordero kan Dios." Nadangog siya kan mga disipulos pagtaram kay ni, asin sinunod ninda si Jesus. Nagsalingoy si Jesus asin natingkalag sinda na nagsusunod. An sabi niya sa inda, "Ano an inahanap nindo?" Nagsabi sinda, "Rabay," nanbot sabihon, "Maestro, sain ka nagdadagos?" Nagsabi sa inda, "Madya," asin maihiling nindo. Kaya nagduman sinda asin nahiling kung sain siya nagdadagos. Asin sa iya sinda nagdagos kan aldaw na ito. An oras, mga alas 4 nin hapon. Si Andres natugang ni Simon Pedro, saro sa duwa, na nakadangog ki Juan, asin nagsunod sa iya. Nahanap muna niya ining tugang niyang si Simon, asin sinabihan, "Nako ami an Mesiyas," nanbot sabihon Kristo, asin dinara siya ki Jesus. Pagtutok sa iya si Jesus nagsabi, "Ika si Simon na aki ni Juan, aapodon kang Cephas," nanbot sabihon Pedro o Gapo. Mga tugang an Marahay na Bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa Saint Dogabos, mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Father. Kan nakaagi pong taon, nagkaigwa po ni poster making contest sa laog kan mga jail facilities na sakop kaining Archdiocese of Cáceres. In fact, saro sa mga organizers kan event na ini ang CRC Naga. So saro after po kaining event na ini, saro po sa nakakuha kan sa kung atensyon duman iyo ining illustration o drawing o poster na ginibukan sa rong PDL. Ang content po kaini si Juan Bautista, asin itinutok do niya sa direksyon ni Jesus ang mga PDL. Kung ihilingon po nindo si samuyang tinataong kalendaryo, yaon po yan duman si drawing kan sa rong PDL. Nakuha po kaining drawing na ini an sa kong atensyon nin hulita, pinapagiromdom kaini an sa tong katungdan o misyon bilang mga miyembro kan simbahan nin Dios. Nakita po dapat siring ki San Juan Bautista. It should also be our joy, our passion to lead others to Jesus our Lord. Dapat iyong man yan an sa tuyang kaugmahan, entusiasmo na madara an sa tong kapwa, an ibang tao ki Jesus. Alagad, mahapot kita mga tugang, paano niya to madadara an sa tong kapwa ki Jesus? In what way can we bring others, can we lead others towards Jesus?
Ang kasimbagan po sa kahaputan na ini, makukuataman sana sa satuyang Ebanghelyo. So enot na enot sa paagi nin pagpapakumbaba. Kung babalikan tapuan sa tong binasang Ebanghelyo, so may hiling tapo digdi si Juan Bautista. So siya po, kung babasahon taan mga enot na bersikulo bago ining sa tuyang binasang Ebanghelyo ngunyan, si Juan Bautista sikat na, kadakol na siyang followers, tagasunod. In fact, nakuha niya na si attention even itong mga Jewish leaders, naghahapot na nga ni kung si Isay siya, kung siya na talaga ang Mesiyas. So alagad, sa kapakumbabaan ni San Juan Bautista, dahil siya nagsabi na siya na ang Mesiyas. Aram niya kung ano ang katungdan niya sa istorya o kasaysayan kan kaligtasan nin tao. Na siya sinugo sana, pinadara sana kan Dios tanganing iandam, i-ready, i-prepare ang naagihan kan maabot na Mesiyas na si Jesus na sa tong kagurangnan. So ano ang makukuha ta digding adal, mga tugang? So an adal ta pong makukuha digdi iyo na dapat lalong-lalo na po kita na miyembro kan simbahan, mga miyembro kan simbahan, lalong-lalo na si mga nagsiserbi, naglilingkod sa simbahan, malinaw dapat sa satuyang isip asin puso na an satong piglilingkuran, bako an satong sadiri, bako an satong kapwa, kundi an satong Diyos. An iba, masunod na sanaiyan. When we learn to prioritize God in our spiritual life, masunod na lang yan ang pagserbisa sa tuyang kapwa, asin panghuri sa satuyang sadiri. Mga tugang, kung sa tuyang uobserbaran, if you try to observe our society today, kadakol ngunyan mga inaapod na attention seeker, o kaya itong mga igwang inordinate desire or thirst for power or fame, o kaya sa termino kan mga millennials ngunyan, itong mga inaapod na clout chasers. So gusto ninda ang sentro kan atensyon kan gabos na tao. Kaya ni gigibuhon ninda ang gabos para maging sindaan, maging sentro kan atensyon kan mga tao. In fact, igwang mga tao nga ni na tanganing makuhaan allegiance, loyalty kan mga tao, gigibuhon ninda ang gabos, daw ayan sala. So mahihiling tayo nila nung lalo na pag maabot ang eleksyon. So igwang mga nagbabakal nin boto, igwang nagpapakaraot kan kapwa ninda kandidato, rarauton ng reputasyon, tanganing iangat sana an sa indang sadiri. So igwama na mga tao na minagamit nindahas, takuton sana ang tao na magsunod sa sainda. Sa simbahan po nangyayari man itong mga mahihiling taman po digdi ang mga taong nasasalaan sa indang pananaw o perspektibo regarding sa pagserbi sa mahal na Diyos. Na instead na pagserbihan ang mahal na Diyos, ang siniserbihan ninda ang sa indang sadiri. Kaya nga ni nagkakaigwaning iriwal, pagkabaranga sa laog kang simbahan, nagkakaigwaning insecurities, pagkaara, itong crab mentality nagagamit dawa sa laog kang simbahan na makamundungan ni ining pangyayari. Dahil yan sa maling pananaw o perspektibo manunungod sa paglingkod, pagserbi sa mahal na Diyos. Once na ang inisip ta ang satong sadiring, itong inaapon na self-interest, selfish desires in our life while serving the Lord, well, mararaot, masasalaan sa tong pagserbi sa mahal na Diyos. Kaya thanks be to God, ninuhulita, ining Ebanghelyo tangon yan, itinatao sa satuya ang karakter ni San Juan Bautista. Pagirumdumong kita, magpakumbaba kita sa atubangan nin mahal na Diyos. We empty ourselves in front of God. Tanganing maging priority ta siya sa satong personal na pagkabuhay. Amen? An ikadawa pong paagi, tanganing maging epektibo kita na madara niya to kay Jesus an satong kapwa. Well, iyo po ini. Kay puhan na kita po mismo magtao. We render personal witness. Magkaigwa kita ng personal na pagsaksi
sa satuyang pagkamidbid, sa satuyang pagtubod kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Nagirumduman ko lugod kan ako nag-aadal pa sa UST, sa saro sa mga group sharing me, si saro sa moderators mi duman na padi, sabi niya, if you want to become effective evangelizers, sinasabihan po kami gabos, in these modern times, in this modern world, so learn to start to begin first with yourself. Magpuon ka, magsimula ka sa sarili mo. So, dapat makita muna sa inyo, ng ibang tao kung paano kayo nabago ni Jesus. Simula nung makilala ninyo siya. And I think these words of wisdom from our moderator, iniman ang mensahe sa lambang saro sa satuya. So kung gusto ta pong madara, lalong-lalo na sa tong sadiring pamilya, sa mahal na Diyos, sa tong mga taong pinagsiserbihan, sa mahal na Diyos, puunan ta sa satong sadiri. Dapat nahihiling sa persona ta, kung gurano ta, kamidbid si Jesus. Kung gurano kararom sa tong pagtubod kay Jesus. Asin, mahiling sa satuyang buhay kung papaano kita binago ni Jesus na sa tong kagurangnan. So lugod mga tugang sa tong ibanghelyo ngunyan, gibuhon tang maging giya sa satong paglingkod, pagtao ning serbisyo sa mahal na Diyos bilang naglilingkod sa iya sa paagi nin satong simbahan. Ini pong duwang giya na ini. Enot na enot, makanood kitang magpakumbaba siring San Juan Bautista. Tanganing perming maging malinaw sa sato na ang Diyos ang pinaka-enot na dapat pagserbihan ta. Pinaka-priority ta when we serve in our church. Asin ikadua, na kita po sa tong personal na pagkabuhay, maging personal man na testimonya o concrete testimony kung ano klaseng pagtubod ang igwa kita sa mahal na Diyos kay Jesus na sa tong kagurangnan, kung gurano ta siya kamidbid sa tong buhay. Asin kung papaano binago ni Jesus sa tong pagkabuhay. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling, asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Kami binibanwaan sa matuninong nabanggi asin disyerto na hinanyog ni Samuel asin ni Juan ang tingog kan Dios. Itaman sa katuninongan kan sa tuyang mga puso maghimate asin magsimbag sa tingog kan Dios. An sa tong isisimbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang gabos na paratubod kan simbahan, makamati kan presensya ni Kristo, asin kan sa iyang grasya na nagtatrabaho sa tahaw ninda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga inapod na maging Kristiyano sa mga lugar nin trabaho, asin sa kaibahan nin mga kapwa trabador, makadara sa iba sa urog na malinaw na paghimati kan tingog ni Kristo, huli kan sa indang marahay na paarog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naguhuna asin nakakamati na sinda daing pakinabang asin pagabat sa susyudad, makagamiaw na sinda igwang mahalagang lugar sa puso kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga maedad na, mga nagsusulo-sulo o mga naghihilang, makasabot na ang Diyos may pagmakulog sa inda, anuman ang kamugtakan kan sa indang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kapahingaluan na daing kasagkuran, sa kahadian kan langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan namimibi kami, itugot mo sa mo, na maninigong makisumaro kaining mga misteryo, ta sa lambang pagrumdom kaining sakripisyo, na ihimo ang gawi kan pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Thank you po. May the Lord bless your generosity. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo matugang tanganing at sako, asinan sa indong atang maakumalugod kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, itugot mo sa mo na maninigong makisumaro kaining mga misteryo, ta sa lambang pagrumdom kaining sakripisyo, na ihimo ang gawi kan pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Makangangalas ang gibon niya, huli kan misteryong Pascual, nahali sa kasalan asin sakal kan kagadanan. Maapod kami sa kamarawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili,
hadim pagkapadi, nasyon na banal, panwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi, minsan saen, an mga kabagsikan mo, ika na nagapod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangalas mong liwanag, kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga trono sa sin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kaburahan ka, Diyos di magpahupo. Ang langit kasinaga, parokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palarangan minaligid, sa ngaran kang kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Nani kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa ka si dugo kan sa mong kakurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapayasin pagpasalamat, binakini asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya ng kalis asin pagpasalamat sa imo, tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad, kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, di pinakamarepanya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, pinapahayag, sa kuta Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaharang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siray man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang agom, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mo,
si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan na sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no na kaugalean, nangangahas kita magsabi. Sa langit, pagkalalon ang ngalan mo, magatong ang kadean mo, magyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Pansabot pagkalod sa ruhalnaw, itao mo sa muyangon niya. Pasin patawaron mo kami sa samong mga kasalanan. Siningan pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Pasinare kami pagkarasa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, at sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, ari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninongan. Peace be with you.
Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, wag akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Buhay Ikaw ang aming hanap. Nauuhaw ako parang tigang na lupa sa ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dahong banal. Nagdakit ako ang iyong pagkaral. Dadalangin akong nakataas aking kamay, magagalak na awit ng papuling alay. Ngunit ako'y ikaw habang nahihintay, pagkat ang puso ko'y sa tuwing ay taglay sa lilim ng iyong mga Matindog po. Mamibig kita. Kagurangnan, pabulusan, espiritu nin sa imong pagkamot, tanganing ang mga pinabasog mo, sa sarong tinapay na langit nun, gibuhon mong burunyog sa sarong kaimbudan. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Ang sa tuya pong mass operors, Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Ariel Arcilia and family, Mr. Edgar V. Ramos, asin Miss Jesusa D. Tan and family. Pasalamatan taman ang sa tuyang choir, an Adonai's Love Choir. Siringman, pasalamatan taman ang satong akolitos, mga nagbasa, asin ministro laiko, asin ang gabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM.
Madadalan man po ang misa ng banwaan sa Facebook, live streaming, as in sa YouTube. I-search lang po ang misa ng banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, as in i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ipapamibita po si mga may helang. Siring man ipamibitaan sa tong sadiring kaligtasan. Idukuan sa idong payo. Diyos Ama, kagurangnan, nin karahayan, nagtutubod kami na ika daing paltos, daing patud na nagtatao sa samuya ning bendisyon nin mga grasya na kinakaipuhan mi araw-aldaw. Sa ngunyan, ipinapamibi niya mo na iligtas mo kami sa gabos na katibaadan, lalong-lalo na sa kahilangan. Siring man sa espesyal na paagi, ipinapamibi niya mo ang satuyang mga tugang na naghehelang ngunyan sa isip, sa kalag, asin sa saindang pisikal na pagkabuhay. Ipagirumdom mo po sa sainda na ining kasakitan na saindang inaagihan, pagkakataon ninda na ipahiling ang saindang daing duwa-duwang pagtubod sa saimo. Pakusugon mo po ang saindang buot na daininda malingawan, na daisinda nagsusolo-solo sa saindang inaagihan, kundi sinda danay mong inaantabayanan, permi mo sindang iniibahan sa gabos na saindang inaagihan. Siring man, pagirumdumon mo po ang mga tao na nagbabantay, nag-aasikaso sa sainda, nalugod, sinda, maging representante mo, tanganing mamatean kan saindang binabantayan na naghehelang ang sa imong danay na mumukton asin marahayon na presensya. Ipinapamibi niya mo itong mga tao, lalong-lalo na ang yaon sa ospital na nagtataoning serbisyo para sa mga naghehelang lugod, dahil lang ninda gibuhon na trabaho ang sa indang ginigibo, kundi ang sa indang puso maging siring kay Jesus, panunin pagkamuot, pagmalasakit, at sin pagkaherak sa saindang kapwa, lalong-lalo na sa mga naghihelang. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na, misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos marahay na aldaw.